Le premier signe ne fut pas une vague scélérate, ni un grondement lointain annonçant l'apocalypse. Non, ce fut bien plus subtil, une chose que l'on ne perçoit qu'au creux de l'être, comme le frottement d'un grain de sable sous la paupière. C'était une sensation de sécheresse, pas celle que l'on ressent un jour d'été ardent, mais une sorte d'aridité plus profonde, insidieuse, qui s'infiltrait partout. Elle commença dans l'air, une minceur nouvelle, comme si l'atmosphère s'était éclaircie d'une manière inattendue, délestée de son poids habituel. Puis elle s'insinua sous la peau, une soif persistante, même après avoir bu, une légère desquamation au bout des doigts, un tiraillement imperceptible aux commissures des lèvres. Je me souviens m'être frotté les mains machinalement, cherchant l'humidité familière qui n'était plus là. Je m'appelle Elias. J'ai passé la majeure partie de ma vie à tracer des lignes sur des cartes, à nommer des caps et des profondeurs imaginaires, à projeter sur le papier les humeurs de la mer. Désormais retraité, mes journées s'étiraient au rythme des marées, dans une petite maison accrochée à la falaise, face à l'immensité. La mer, pour moi, n'était pas un décor, mais une respiration, une conscience. Je la connaissais par le son de ses vagues, par l'odeur de sel et d'iode qui imprégnait mes draps, par la lumière changeante qui dansait sur ses eaux. C'est là que la première anomalie se manifesta, non pas comme un événement, mais comme une absence. Le son, le roulis incessant, la symphonie des vagues qui se brisent et se retirent sur le rivage, ce murmure constant qui berçait mes nuits et rythmait mes pensées. Il devint plus lointain. Au début, je l'attribuais à mon ouïe déclinante, aux caprices du vent, ou peut-être à une fatigue passagère. Je me suis penché à ma fenêtre, tendant l'oreille, cherchant à capter cette familiarité. Le son était là, oui, mais comme étouffé, comme si un voile invisible s'était interposé entre la mer et moi. Une sourdine. Puis vint l'observation visuelle. Mes promenades matinales sur la plage étaient un rituel sacré. Chaque jour, je descendais le sentier escarpé, mes pieds s'enfonçant dans le sable humide, mes yeux scrutant l'horizon. C'est là que j'ai remarqué que la laisse de mer, cette ligne de débris laissée par la marée haute, était un peu plus basse. Juste un peu, 1 centimètre, peut-être 2. Insignifiant, pensais-je. Une marée de viveaux plus faible que d'habitude, un phénomène météorologique passager. Je suis un homme de science, ou du moins de la logique. Mon esprit cherchait des explications rationnelles, des courbes statistiques, des cycles connus. Mais le lendemain, la ligne était encore plus basse, et le jour suivant aussi. Ce n'était plus une fluctuation, c'était une tendance. La bande de sable mouillé s'élargissait, dévoilant des zones que je n'avais jamais vues exposées, même aux plus basses marées d'équinoxe. Des rochers lisses, recouverts d'algues séchées, que la mer n'avait pas abandonnés depuis des décennies, peut-être des siècles. Ils portaient les marques du temps, des cicatrices de coquillages fossilisés, des patines de minéraux, des secrets. L'odeur, elle aussi, se transforma. L'iode puissant, le sel vivifiant, firent place à une senteur plus âcre, plus minérale. Une odeur de vase séché, de coquillages morts, de décomposition lente. Le parfum familier de la mer vive fut remplacé par le souffle lourd d'un organisme mourant. Les mouettes, d'abord, semblèrent perplexes. Elles planaient au-dessus de cette nouvelle étendue, leurs cris perçants empreints d'une interrogation que je pouvais presque saisir. Elles se posaient, marchaient, puis s'envolaient à nouveau, comme si le terrain leur était étranger. Les habitants du village, eux, réagissaient avec un mélange d'incrédulité et de fatalisme. Les pêcheurs, les premiers touchés, rentraient leurs bateaux à vide, le visage fermé. « La mer est bizarre ces temps-ci », disait-il en haussant les épaules, attribuant cela à la surpêche, au changement climatique, à n'importe quelle explication familière qui pouvait conjurer l'inconnu. Les touristes, en revanche, s'étonnaient de cette nouvelle plage, plus vaste, plus sauvage, et s'aventuraient loin, photographiant les rochers autrefois immergés comme des curiosités. Personne ne semblait saisir la gravité de ce qui se jouait sous nos yeux. Personne, ou presque. Moi, je sentais mon cœur se serrer un peu plus chaque jour. La mer, ma compagne silencieuse, était en train de s'éloigner, de se rétracter, de s'éteindre sous mes yeux. Ce n'était pas une catastrophe tonitruante, mais un lent effacement, une démission silencieuse. C'était comme voir une personne aimée s'estomper, sans bruit, sans cri, juste une lente dissolution de sa présence. Je passais mes journées à la jumelle, observant la ligne d'horizon reculer, comme si un géant invisible buvait l'océan à grandes gorgées, une gorgée après l'autre.
Les cartes marines que j'avais passé ma vie à consulter et à dessiner devenaient obsolètes. Leur profondeur n'était plus que des indications fantômes. Les récifs submergés que je connaissais par cœur, les fosses abyssales dont j'avais étudié les contours, tout cela se révélait, lentement, inexorablement, à la lumière du jour. La nature, elle, s'adaptait, ou tentait de le faire. Les algues, privées de leur milieu, séchaient et mouraient, formant une couche épaisse et craquante sur le sable. Les petits crabes, les anémones, les étoiles de mer se retrouvaient exposés, pantins désarticulés sous le soleil. Leurs corps desséchés parsemaient la plage élargie, devenant des proies faciles pour les goélands qui, eux, se régalaient de ce festin inattendu, sans comprendre que leur propre survie était en jeu. La nuit, le silence était devenu assourdissant. Le murmure des vagues avait cédé la place à un vide sonore, une absence qui résonnait dans ma petite maison. Je me réveillais en sursaut, cherchant le bruit familier, pour ne trouver qu'un écho de mon propre battement de cœur. C'était une solitude nouvelle, pas celle que j'avais choisie en m'installant ici, mais une solitude imposée par la disparition de mon plus grand voisin. Les nouvelles à la télévision commençaient à en parler, timidement d'abord, puis avec une anxiété croissante. Baisse anormale du niveau des océans, phénomène inexpliqué, les scientifiques perplexes. Les images satellites montraient des côtes du monde entier reculées, des golfes entiers se vider, des archipels révéler leurs fondations. Mais même avec ces preuves accablantes, il y avait un déni collectif, une incapacité à concevoir l'impensable. Comment l'océan, cette entité si vaste, si éternelle, pouvait-il simplement s'en aller? Pour moi, Elias, cela restait une expérience viscérale, une érosion de mon propre être. Chaque jour, je descendais sur cette nouvelle terre, cette plage étendue à l'infini, et je marchais. Je marchais là où les poissons avaient nagé, là où les courants avaient porté les navires, là où la vie avait foisonné dans l'obscurité. Je ramassais des coquillages, non plus pour leur beauté, mais comme des reliques, des témoignages d'un monde qui s'évanouissait. Le sable était plus sec, les grains plus rugueux, et l'air, toujours cette sécheresse, qui semblait aspirer l'humidité de tout, même des souvenirs. La mer n'était plus une frontière, mais une cicatrice immense, qui s'étirait à l'horizon, une ligne de fuite vers l'inconnu. Et je me demandais, avec une angoisse grandissante, combien de temps il faudrait avant que cette cicatrice ne soit plus qu'un souvenir, avant que le monde entier ne devienne un désert de sel et de poussière. Le silence, lui, continuerait de grandir, engloutissant tout sur son passage. Le monde deviendrait-il un désert de sel et de poussière? La question, murmurée par mon âme plus que par mes lèvres, résonnait désormais dans le vide assourdissant qui avait remplacé la symphonie des vagues. Les nouvelles, glaciales et impersonnelles, avaient fini par confirmer l'inimaginable. Ce n'était pas une marée exceptionnelle, pas une anomalie locale, mais une rétraction globale, un retrait planétaire, la mer qui s'évaporait ou se dérobait sans explication plausible. Les scientifiques du monde entier, jadis prompts à émettre des hypothèses et à tracer des courbes, se perdaient désormais en conjectures, leur voix tremblante d'une incrédulité que je connaissais trop bien. Ils parlaient de tectonique des plaques accélérées, de failles sous-marines béantes, d'un cycle hydrologique déréglé à l'échelle cosmique. Mais aucune de ces théories ne parvenait à apaiser le tiraillement, l'érosion continue de mon propre être. Je continuais mes marches, inlassablement, le long de cette nouvelle frontière, cette terre promise à l'aridité. Chaque jour, l'horizon marin, jadis une ligne d'une netteté absolue, reculait un peu plus, dévoilant des étendues que l'œil humain n'avait jamais foulées. La laisse de mer, cette ligne de démarcation fluctuante entre deux mondes, était devenue une cicatrice immense, une balafre béante qui s'élargissait à chaque aube. Ce n'était plus une plage, mais un plateau abyssal exhumé, un monde inversé. Je marchais là où jadis les requins chassaient, où les baleines chantaient leurs mélopées ancestrales, où les courants marins dessinaient des arabesques invisibles. Le sable, autrefois doux et gorgé d'eau, se transformait en une poussière fine, presque impalpable, soulevée par le moindre souffle de vent. Sous mes pas, des millions d'années d'histoire géologique s'exposaient, des strates de sédiments compactés, des roches polies par des millénaires de roulis, des concrétions minérales aux formes étranges, comme des sculptures oubliées d'une civilisation engloutie. Les patines de minéraux, d'un vert profond, d'un ocre rouille, d'un bleu d'encre,
révélaient des paysages sous-marins que seule la sonde la plus sophistiquée aurait pu autrefois effleurer. C'était beau, d'une beauté tragique et insensée, comme la révélation d'un secret sacré au moment même de sa destruction. L'odeur, elle aussi, continuait sa mutation. L'iode et le sel avaient cédé la place à une senteur plus âcre, plus minérale, celle de la vase séchée et de la décomposition marine. Des milliers de créatures, étoiles de mer, oursins, anémones, poissons échoués, se transformaient en momies savines sous l'implacable soleil. Leurs carapaces craquaient sous mes bottes, leurs corps desséchés rappelaient des feuilles mortes, et leur agonie silencieuse était une litanie macabre qui résonnait dans le vide de ma conscience. Chaque coquillage vide, chaque squelette de poisson était une épitaphe, une preuve de ce qui avait été. Le silence, lui, était devenu un personnage à part entière de ce drame. Il n'était plus une absence de son, mais une présence oppressante, un mur invisible qui absorbait toute vibration. Le vent, quand il se levait, ne portait plus le chuchotement des vagues, mais un sifflement sec, un frottement de sable et de poussière contre les falaises désarmées. C'était un silence lourd, un silence de tombeau, le souffle lourd d'un organisme mourant qui s'était figé dans l'immobilité. J'avais l'impression que le monde retenait son dernier soupir. Dans le village, les réactions continuaient de s'étager sur l'échelle du déni. Certains, les plus pragmatiques ou les plus désespérés, avaient commencé à explorer cette nouvelle terre. Ils cherchaient des trésors, des épaves enfouies, des minéraux rares. Des groupes d'hommes, armés de détecteurs et de pelles, arpentaient les étendues désolées, leurs silhouettes se découpant comme des pantins désarticulés sous le soleil blafard. D'autres, les touristes persistants, prenaient des photos de l'étendue vide, transformant la catastrophe en une curiosité macabre, un spectacle insolite à raconter. Ils riaient parfois, d'un rire nerveux et étrange, comme si l'ampleur de la disparition était trop vaste pour être appréhendée autrement que par une forme de folie douce. Mais beaucoup, comme moi, ressentaient une érosion plus profonde que celle du paysage. Les pêcheurs, leurs bateaux désormais posés sur un socle de boue durci, perdaient leur raison d'être. Leurs yeux, habitués à scruter l'horizon mouvant, se perdaient dans le vide. Leurs mains, calleuses et fortes, semblaient désormais inutiles. J'observais leurs visages burinés par le sel et le vent, et je voyais en eux le reflet de ma propre désolation. La mer n'était pas seulement leur gagne-pain, elle était leur identité, leur boussole morale, le rythme même de leur existence. Sans elle, ils étaient des âmes à la dérive, échoués sur un rivage qu'ils ne reconnaissaient plus. Les enfants, eux, grandissaient avec cette nouvelle réalité. Ils n'avaient que de vagues souvenirs du bruit des vagues. Pour eux, l'océan était cette étendue immense et plate, une gigantesque plage où l'on trouvait des coquillages par milliers, où l'on pouvait courir à l'infini sans jamais rencontrer l'eau. Ils construisaient des châteaux de sable non pas face à la mer, mais sur l'ancien lit de la mer, sans même savoir qu'ils marchaient sur des profondeurs jadis insondables. Leur innocence était une blessure supplémentaire, un rappel constant de ce qui avait été perdu pour toujours. Leur rire, clair et insouciant, étaient les seuls sons qui parvenaient parfois à percer le lourd silence, mais ils étaient comme des notes dissonantes dans une mélodie brisée. Je me souviens d'une après-midi particulière. Le soleil tapait fort, sans la moindre brise marine pour adoucir son étreinte. J'étais loin, très loin, de la côte originelle, sur ce qui devait être, selon mes anciennes cartes, une fosse océanique de plusieurs centaines de mètres. Le sol sous mes pieds était devenu une croûte de sel craquelée, d'un blanc aveuglant, parsemé de rochers aux formes tourmentées, comme des monstres figés dans leur sommeil. L'air était si sec qu'il râpait ma gorge à chaque inspiration, et la soif était une compagne constante, un tiraillement persistant au fond de ma bouche. Là, au milieu de cette immensité désertique, je découvris une structure étrange. Ce n'était pas une formation naturelle, c'était une épave. Mais pas une épave de navire, c'était ce qui restait d'un sous-marin, ou peut-être d'une station de recherche sous-marine, écrasé, tordu, ses hublots brisés comme des yeux vides. Le métal, rongé par des siècles de sel et de pression, était d'un vert sombre, presque noir. Autour de lui, des squelettes de créatures abyssales, aux formes cauchemardesques, reposaient, figés dans leur posture de mort. Des poissons aux dents acérées, des crabes géants aux pinces disproportionnées, des créatures bioluminescentes dont les corps s'étaient réduits à des filaments de chitine et de phosphore éteint. Je m'approchais de la carcasse, le cœur battant à tout rompre.
Ce n'était pas seulement une découverte archéologique, c'était un témoignage d'une vie, d'une exploration humaine dans les profondeurs d'un monde qui n'existait plus. J'imaginais les hommes et les femmes qui avaient navigué dans ce ventre d'acier, leur lumière perçant l'obscurité éternelle, leur voix résonnant dans le silence abyssal. Et je réalisais l'ampleur de l'ironie. L'homme avait cherché à conquérir les profondeurs, à percer leurs mystères, pour qu'au final, ce soit la mer elle-même qui se retire, dévoilant ses secrets sans la moindre permission. Je touchais le métal froid, rugueux sous mes doigts. Une sensation de vertige m'envahit. J'étais au fond de l'océan, sans eau, sans oxygène, sans la pression écrasante qui aurait dû m'anéantir. J'étais un explorateur des abysses à ciel ouvert, un archéologue d'un monde perdu. La mer n'était pas partie, elle s'était simplement retirée, laissant derrière elle son immense musée, ses archives silencieuses. Le soleil commençait à décliner, peignant le ciel d'orange et de violet sanglant, et les ombres s'allongeaient, déformant le paysage en des figures menaçantes. Le vent se levait, charriant des grains de sel qui piquaient ma peau. Je savais que je devais rentrer, mais je ne pouvais me résoudre à quitter ce lieu. Il y avait quelque chose de si profondément triste, de si désespérément beau dans cette découverte. C'était la preuve tangible de l'existence d'un autre monde, un monde que j'avais connu, que j'avais aimé, et qui n'était plus qu'un souvenir gravé dans le sel et la roche. Ma solitude se faisait plus pesante encore. Qui comprendrait l'émoi qui me saisissait face à ces vestiges? Qui partagerait cette expérience viscérale de l'absence? Les autres voyaient une nouvelle terre à exploiter, une anomalie à observer. Moi, je voyais un cimetière, un mémorial à la grandeur perdue. Et le silence, toujours le silence, continuait de grandir, engloutissant tout, même mes propres pensées, jusqu'à ce que je ne sois plus qu'un point minuscule, perdu dans l'immensité de cette cicatrice immense que l'océan avait laissée derrière lui. Un point sur une carte qui n'avait plus de sens. Cette station, c'était le vestige d'un monde que nous avions exploré, aimé et que nous étions en train de perdre. Je restais là, longtemps, les yeux rivés sur la carcasse éventrée. Le vent, désormais maître absolu de ce territoire dénudé, s'engouffrait dans les failles béantes de la coque, produisant des sifflements plaintifs, comme les derniers râles d'un géant blessé. Autour de moi, le silence avait pris une épaisseur nouvelle, une densité palpable. Ce n'était plus l'absence du son des vagues, mais une absence qui résonnait, un vide sonore qui semblait absorber toute vie, tout espoir. La lumière, elle aussi, avait changé. Sans la filtration bleutée de l'eau, sans ses reflets dansants, le soleil frappait la terre d'une intensité crue, implacable, révélant chaque détail, chaque aspérité de ce qui fut un fond marin. Les couleurs étaient passées du camailleux d'abysse au brun rouille, au gris ocre, au blanc aveuglant du sel cristallisé. Le monde était devenu une estampe monochrome, d'une beauté désolée et brutale. Je m'approchais de l'entrée forcée de la station, le cœur serré d'une curiosité morbide. Les squelettes des créatures abyssales, figés dans des postures de fuite ou de mort subite, formaient une étrange tapisserie autour de l'épave. Leurs formes étranges, autrefois dissimulées dans les ténèbres, étaient désormais exposées à la lumière impitoyable du jour, transformées en sculptures fragiles, témoignage silencieux d'une vie révolue. Je touchais du bout des doigts la carapace d'un crabe des profondeurs, devenue aussi légère et friable que du papier. C'était une archéologie instantanée, l'histoire d'un écosystème entier révélé en quelques semaines, puis voué à la poussière. Mes journées se calquèrent sur un nouveau rythme, celui de l'exploration de cette nouvelle terre. Chaque matin, je quittais ma petite maison, dont les murs semblaient désormais plus minces, plus fragiles, face à l'immensité vide. Je marchais, des heures durant, sous un soleil qui ne connaissait plus la clémence des embruns. Mes pieds s'enfonçaient dans une poussière fine, parfois salée, parfois terreuse, qui soulevait des nuages âcres à chaque pas. Le sable, autrefois doux et accueillant, était devenu un mélange abrasif de coquilles broyées et de minéraux exposés. Il crissait sous mes bottes, un son sec, définitif, qui remplaçait le murmure infini des vagues. L'horizon s'était élargi, monstrueusement. Là où j'avais toujours vu la ligne bleue de la mer se fondre dans le ciel, il n'y avait plus qu'une étendue plate, sans fin, une plaine de sel et de roches à perte de vue. Les montagnes sous-marines, que mes cartes ne faisaient que suggérer par des courbes bathymétriques, s'étaient révélées, des dorsales imposantes aux crêtes acérées, des volcans éteints aux pentes abruptes.
Elle se dressait, silhouette fantomatique, sous un ciel d'une clarté anormale, dépouillé de toute humidité. L'air était si sec qu'il brûlait les narines, asséchait la gorge en quelques minutes. La soif était devenue une compagne constante, un tiraillement lancinant qui ne s'apaisait jamais tout à fait. Je découvrais des formations géologiques stupéfiantes, des cheminées hydrothermales fossilisées, des champs de nodules polymétalliques, des strates rocheuses racontant des millions d'années d'histoire que la mer avait jalousement gardées. Mon esprit de cartographe, autrefois habitué à tracer des lignes et à nommer des caps, était à la fois fasciné et désespéré. Comment cartographier un monde qui se dérobait à toute logique? Comment nommer des lieux qui n'auraient jamais dû voir le jour? Les cartes que j'avais aimées, celles qui représentaient les profondeurs insondables, étaient devenues obsolètes, des reliques d'un savoir perdu. Elles n'étaient plus que des fantômes sur papier, des souvenirs de mystères engloutis. Le village, lui, se vidait lentement, comme une blessure qui s'infecte et se nécrose. Les pêcheurs, privés de leur raison d'être, avaient d'abord tenté de s'adapter, de pêcher dans les quelques flaques résiduelles ou de ramasser les poissons échoués. Mais la source de vie s'était tarie. Leurs bateaux, autrefois fiers sur les flots, gisaient désormais, pantins désarticulés, échoués sur le sable, leurs coques fendues, leurs voiles déchirées par le vent âpre. Ils étaient devenus des monuments à la défaite, des épitaphes flottantes d'une civilisation maritime. Beaucoup étaient partis vers l'intérieur des terres, vers un hypothétique ailleurs où l'eau n'était pas encore un mythe. Ceux qui restaient semblaient engourdis, comme frappés d'une léthargie. Le déni collectif avait fait place à une sorte de fatalisme mou, une acceptation silencieuse de l'inéluctable. Ils s'asseyaient sur les terrasses désertes des cafés, buvant une eau rationnée, le regard vide, tourné vers l'horizon blanc, comme s'ils attendaient encore le retour d'une marée qui ne viendrait jamais. Les touristes, ceux qui étaient venus assister au spectacle des océans qui se retirent, avaient fini par se lasser. La curiosité morbide avait ses limites. La puanteur des algues séchées, la poussière omniprésente, le soleil écrasant et l'absence de toute vie avaient fini par les repousser. Ils avaient fui, emportant avec eux leurs caméras et leurs récits sensationnalistes, laissant derrière eux une poignée de bouteilles en plastique et un sentiment de vide encore plus grand. Je me sentais plus seul que jamais, mais cette solitude n'était pas pesante. Elle était devenue une carapace, une nécessité. Comment partager ce que je ressentais? Comment expliquer la douleur de voir disparaître non seulement un élément naturel, mais aussi une part de soi, une part de l'âme du monde? La mer avait été ma compagne, ma muse, mon miroir. Elle avait modelé mes pensées, mes rêves, mes peurs. Sans elle, je me sentais comme une feuille arrachée à son arbre, ballottée par un vent sans direction. La nuit, le ciel, libéré de la moindre brume, de la moindre pollution lumineuse, s'offrait dans une clarté sidérante. Les étoiles, innombrables, scintillaient d'un éclat froid, indifférent à notre sort. La Voie lactée était une cicatrice lumineuse, une rivière de diamants qui traversait le firmament. Je passais des heures à l'observer, étendu sur le sable durci, sentant le froid pénétrer mes os. Le contraste entre cette immensité céleste et l'aridité terrestre était saisissant, presque insupportable. Ce n'était plus le même ciel qui se reflétait dans les profondeurs bleues. C'était un ciel de désert, un ciel d'un monde mort. Mes souvenirs de la mer devenaient plus vifs, plus précis, comme pour compenser sa disparition. Je pouvais encore sentir l'odeur de l'iode et du sel, le goût de l'eau salée sur mes lèvres après une vague, la caresse froide du courant sur ma peau. J'entendais le ressac, le cri des mouettes, le roulement profond des vagues sur les rochers. Ces souvenirs étaient des trésors, des refuges dans ce nouveau monde de poussière et de silence. Mais ils étaient aussi une torture, des fantômes qui me rappelaient ce qui avait été et ne serait plus jamais. Un matin, alors que je m'aventurais plus loin que d'habitude, vers ce que mes anciennes cartes désignaient comme une fosse abyssale, je découvris des vestiges encore plus étranges. Des structures géométriques, parfaites, enfouies à moitié dans le sel. Elles étaient immenses, façonnées dans une roche sombre et lisse, d'une texture inconnue. Des motifs complexes, des spirales et des symboles gravés apparaissaient et disparaissaient sous les couches de poussière que je dégageais à main nue. Ce n'était pas humain, ou du moins pas de l'humanité que je connaissais. Étaient-ce les traces d'une civilisation sous-marine oubliée, engloutie depuis des millénaires et maintenant révélée par la catastrophe? Ou des restes d'une forme de vie que nous n'aurions jamais pu imaginer, tapis dans les abysses et dont l'existence même était liée à la présence de l'océan? La découverte me laissa un sentiment d'humilité et d'effroi.
La mer n'était pas seulement un écosystème, un réservoir de vie. Elle était aussi une gardienne de secrets, une immense bibliothèque liquide qui avait protégé des savoirs, des histoires, peut-être des origines, bien au-delà de notre compréhension. Et maintenant, cette bibliothèque était à ciel ouvert, ses pages arrachées, ses volumes exposés à la lumière crue, s'effritant sous le vent. Je passais des jours à tenter de déchiffrer ces symboles, à tracer des esquisses dans mon carnet, avec le peu de crayon qu'il me restait. Mais ils restaient muets, énigmatiques. Ils me rappelaient l'immense ignorance de l'humanité face à la complexité du monde. Nous avions cru tout savoir, tout comprendre, tout maîtriser. Et la mer, dans son retrait silencieux, nous montrait l'étendue de notre arrogance. Elle nous montrait qu'il y avait des forces, des mystères, des vies qui nous échappaient totalement. Le vent charriait des grains de sable, de sel, de poussière. Il s'insinuait partout, dans mes vêtements, ma peau, mes cheveux, mes poumons. Je sentais mon corps se dessécher, se craqueler, comme la terre autour de moi. Ma peau tirait, mes lèvres gercées saignaient parfois. Le sel s'incrustait dans mes rides, comme pour m'ancrer à cette nouvelle réalité aride. Je me sentais devenir une part de ce paysage, un vieil homme de sel, témoin d'une disparition, gardien de mémoire liquide dans un monde devenu solide. Plus je marchais, plus l'horizon semblait s'éloigner. C'était comme si la terre elle-même s'étirait, s'étalait à l'infini, repoussant toute limite. L'air était devenu si clair, si vide de toute particule d'humidité que les distances étaient trompeuses. Les montagnes lointaines semblaient à portée de main, alors qu'il fallait des jours de marche pour les atteindre. Cette clarté implacable était une nouvelle forme de mirage, une illusion de proximité qui ajoutait à la solitude. Je m'arrêtais parfois et je fermais les yeux, essayant de me souvenir du son de la pluie, de l'odeur de la terre mouillée. Mais ces souvenirs s'estompaient, recouverts par l'omniprésence de la sécheresse. Le monde n'était plus qu'un immense four, une fournaise à ciel ouvert, où toute vie peinait à subsister. Les rares plantes qui survivaient étaient des formes mutantes, adaptées à cette aridité extrême, leurs feuilles transformées en épines, leurs racines s'enfonçant désespérément dans le sol à la recherche de la moindre goutte d'eau. Les oiseaux, autrefois si nombreux, avaient déserté la côte. Seuls quelques rapaces tournaient dans le ciel, cherchant des proies rares, des charognes desséchées. Leurs cris stridents étaient les seuls sons qui brisaient le silence, des cris de faim, des cris de désolation. Je me souviens d'un après-midi où je m'étais assis sur le rebord d'un canyon sous-marin, révélé par le retrait. Ses parois abruptes, autrefois sculptées par les courants, étaient maintenant exposées au vent et au soleil, leur couleur chatoyante de minéraux étincelant sous la lumière. J'avais sorti mes anciennes cartes, celles qui montraient ce canyon comme une simple dépression de quelques centaines de mètres. Maintenant, il s'étendait sur des kilomètres, une blessure béante dans la croûte terrestre, une cicatrice immense, plus profonde encore que celle que la mer avait laissée dans mon cœur. Je passais mon doigt sur les lignes bleues, sur les chiffres de profondeur, sur les noms de fosses et de monts sous-marins. C'était comme caresser le visage d'un être cher disparu. Chaque trait était une mémoire, chaque nom une mélodie. Je me demandais ce que les générations futures diraient de nous, de ce monde que nous avions perdu. Se souviendraient-elles de la couleur de l'océan, de son goût salé, de la force de ses vagues ? Ou le mot mer deviendrait-il une légende, un mythe lointain, comme celui d'une Atlantide engloutie, mais à l'envers. Un monde englouti par le vide, par l'absence. Je savais que ma mémoire, celle de quelques autres, serait la dernière forteresse de l'océan. Et quand nous disparaîtrions, avec nous s'éteindrait le dernier écho de ses profondeurs. Le monde se tut. Le grand corps bleu s'était retiré, laissant derrière lui un linceul de sel et de poussière. Pendant des jours, des semaines, j'ai erré, une ombre parmi les ombres qu'étaient devenues les villes côtières, le cœur rempli du souvenir d'un son que personne n'entendrait plus. Les structures que j'avais découvertes, ces cicatrices géométriques sur le fond asséché, semblaient se moquer de notre ignorance, de notre impuissance. Mais l'humanité, même au bord du gouffre, ne renonce jamais tout à fait. Des murmures ont commencé à parcourir les dernières enclaves, les arches qui s'étaient formées autour des puits et des rivières survivantes. Des esprits brillants, des mains habiles, avaient refusé la fatalité. Ils avaient écouté les histoires des anciens fonds marins, recoupé les données, et oui, ils avaient étudié les étranges motifs sur la roche inconnue que j'avais été parmi les premiers à toucher. Ils ont compris, l'océan n'avait pas disparu, il avait été aspiré.
par un mécanisme ancien, vaste, peut-être le fruit d'une intelligence oubliée ou d'une géologie que nous n'avions jamais comprise, l'eau s'était retirée dans un réservoir gargantuesque, un océan souterrain, une dimension cachée sous la croûte terrestre. Et ils avaient trouvé un moyen. Pas de ramener l'immensité bleue, non, ce temps était révolu, mais de puiser à nouveau à la source. J'ai vu les premières fissures apparaître dans le désert, non pas des failles de la terre, mais des promesses. Puis, les premiers jaillissements contrôlés, des rivières nouvelles qui coulaient là où il n'y avait eu que du sel. L'eau ne venait plus du ciel pour rejoindre la mer, mais des profondeurs, arrachée à son nouveau sanctuaire pour nourrir les nôtres. Les nouvelles villes-oasis ont commencé à s'élever, des architectures de survie, des bastions de vie dans un monde remodelé. Je me suis assis au bord d'une de ces nouvelles rivières, l'eau claire et fraîche s'écoulant avec un bruit doux, presque timide. Le vent portait encore le sel, mais il portait aussi le rire des enfants qui jouaient. Ils ne connaîtraient jamais le goût de l'air marin, le fracas des vagues, la danse infinie de l'horizon, mais ils connaîtraient l'eau. Ils sauraient la valeur de chaque goutte, la préciosité de chaque source. Le monde était à jamais changé. Les océans, tels que nous les avions connus, n'étaient plus qu'un souvenir, une légende que je raconterais aux jeunes qui me demandaient comment c'était avant. Le silence des abysses s'était transformé en le murmure des sources, une adaptation, une renaissance forcée. Et moi, le vieil homme de la mer, je suis devenu le gardien de sa mémoire, le témoin silencieux d'un monde qui, après avoir perdu son cœur bleu, avait trouvé un nouveau battement dans les profondeurs de la terre. Nous avions survécu, non pas en triomphant, mais en apprenant à danser avec le désert, à écouter le cœur silencieux de la planète.